Дзӕуджыхъӕуы бакусдзысты транспортон змӕлды сӕрмагонд фӕткыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ йын кусын райдыдтой фарон. Ӕххӕстӕй кӕндзысты ацы аз дӕр. Транспортон инфраструктурӕйы рӕзтыл бакусынмӕ хицауад ӕрбахуыдта «Стройинвестпроект» корпорацийы специалистты. Санкт-Петербургы транспортон системӕтӕ институтимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ адӕмы удӕнцойӕн сараздзысты иумӕйаг транспортон схемӕ. Ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ онлайн хуызы горӕты цӕрджытӕн сарӕзтой ӕрфарст. Иртӕстыты фӕстӕ хуыздӕр базыдтой адӕмы курдиӕттӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ. Уыдоныл ӕнцайгӕ ацы аз бацӕттӕ кӕндзысты проектон сценарий. Транспортон планӕвӕрд кӕй хонынц, уымӕн уыдзӕн цыбыр рӕстӕмбис ӕмӕ бирӕмгъуыдон сценаритӕ. Проектыл чи кусы, уыдон сӕ хъус дардзысты дзуапдӕттӕг министрады амынддзинӕдтӕм дӕр. Цӕгат Ирыстоны транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты сӕрдар Солиты Тариелы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног схемӕйы руаджы фӕндаггон змӕлд Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ ӕввахс хъӕуты фӕхуыздӕр уыдзӕн.